まあ一目惚れだったんですけども、その見たことないテクスチャーで本当に物質としてのその存在感がすごいあったんですよね。地球のどっかの奥の方に潜んでた鉱物なのか、宇宙から降ってきた何かなのか、人が作ったものとは思えない感じがするというか、ひたすら金属を叩いて、手で叩いて作られてるらしいんですけど、目に見えない何かを目に見える作品というものを通じて表現するのが現代アートであるのであれば、自分は人の心とか生きる理由を作品にしてみたい。僕幼稚園からずっと不登校だったんですよ。で文字の読み書きができなかったんですよ。で美大に進学できなかったんで、まあもう独学で勉強するしかなかったんで。He lacks formal art education, making him an outsider artist. According to the 5 specialists who predict whether an artist will last into the future. 確かにそういうアウトサイダー系のアーティストさんって、ね、美術教育受けてなくて活躍されてる方たくさんいらっしゃるから、そういった意味では六角綾子さんが美大じゃないんじゃなかったかな。美大じゃないですよね。デザイン系からスタートしてる、で自分でこういわゆるパブリックなところで自分の指でこうね描いていて、絵を描いてて、そう海外の方がその日本の大学の名前さえ名前知らないから、知らないフラットにっていうか、オープンに評価するんじゃないですか。いやだから大事ですよね、これ。作品本位で評価するってことですよね。その活動とか作品とかそういったことで評価できるのもあるんじゃないかなと思うんですけど、ベースがファッション業界だったりするんで、カウズとかですかね。カウズはそうですね。Takahiro Komatsu, an art producer, made his foray into the art world from the fashion industry. His vision is to bridge the boundaries between fashion, street culture, tradition, digital art, and nature, connecting individuals engaged in art activities. He is considered a young revolutionary figure in the contemporary art scene. いわゆるバーゼルの中にカウズがたくさん入ってるってことはほぼないんですけど、そのストリートの文脈とかそのアウトサイダーの文脈で言ったらカウズかなり頂点の方にあるっていうか、間違いそういうのをないですね。感じたんですよ。確かに。ファッションに興味があった人がカウズの作品を買うようになった。そうですね。日本の美大出てるこのアーティストってデッサン力とかめちゃくちゃうまいなって思うんですよ。技術的には非常にもう高度なところまで出来上がっているっていうところまではいけてるけど、絵がうまいからって言ってこう認知されるっていうわけではないわけじゃないですか。そうですね。そこから上にどうアーティストとしてこう社会の人たち社会を揺るがしていくかみたいな。The evaluation of art is not determined solely by one's background or technical skills. Can metal art created through unique techniques be preserved for the future? In this program, collect seeking new artwork, visit the artists themselves. こんにちは。こんにちは。こういうパワーなんですよね、きっと。 They hear the artist's process and decide whether to immortalize their works. したいと思います。ぜひ。We follow this process from start to finish. Every time, a new legend in the making is uncovered. The Art House, standing the test of a century. Patrons buy works to support the artists. Another collector is looking for new art. 中村正弘です。作る場という会社を含めていくつかのスタートアップを経営しているものです。Entrepreneur Masahiro Nakamura founded Tsukuruba Company Ltd, which is engaged in the distribution of renovated houses. They create spaces where people connect with each other, whether it's a workplace or living environment. The artist who is currently attracting attention is
マダラマンジさんですね。はい、立体彫刻というか金属の彫刻、もうひたすら刀鍛冶のように金属を叩いて、本当一つの作品作るのにもう数万回とか叩くんじゃないですか。The artist Madara Manji relentlessly hammers the metal, much like a swordsmith. The specialists were already familiar with Madara. まあ僕もそうですけど、倉田さんなんかあれですよね、4点ぐらいもうずっとコレクションし続けていて、多分個展があれば必ず見に行って。Yoichiro Kurata is an auctioneer and the founder of Shinwa Auction, one of the largest auction houses in Japan. 自分が作品に対する思いってすごい強い人で、金属を重ねてひたすら叩き続けて、叩いて一瞬見るとすごい重いもののように見えて、実はすごい軽くて。It appears heavy, but it's actually lightweight. Ginza, Tokyo. The artworks of artist Madara Manji were on display at the White Stone Gallery. Will the collector, Nakamura, purchase the artist's work to preserve into the future or not? すごい。いや、いいですね。なんかアンバランスな感じがね、なんで立ってんだろうみたいなよくよく見たらこれ何っていう素材感をしてるし、何の模様なんだろう。これとかもうなんか建築ですよね。基礎に埋め込まれた何かっていうような、この作品にとってなんか額なのかな。いや、このコンクリートも浮いてるんですよ、端っここの不安定な感じ、なんか全体的に不安をそそりますよね。大丈夫、倒れないみたいな。いらっしゃいませ。あ、どうもこんにちは。こんにちは。Higuchi is the curator of this art gallery. いかがですか。いや、不思議ですよね。そうですね。本当どうやってこの模様出てるのかなとか、これもう本当に。そうですね。これは木目金っていう非常に古い技法なんですけど、はい、江戸中期のですね、秋田の方で生まれた技法なんですよ。Mokumegane involves layering different colored metals, heating them to create a bond, and then carefully carving out patterns that resemble the grain patterns found in wood. 今でも木目金っていうのは指輪ですとか、はい、そういうものに使われてるんですけど、それは機械式のハンマープレスみたいなものである程度薄くするんですけどね。万次さんの場合は最初から最後まで手打ちっていうのは、本当にはっきり言って常人の技じゃないですか。本当頭おかしいんじゃないかな、逆に言ったらっていうぐらいそこまで力が入ってるっていうか。そう。Why does Madara Manji continue to hammer the metal and create artworks? What is the meaning behind placing the artwork in unstable forms? Madara Manji's atelier is located within a building in Shinagawa Ward, Tokyo. すごい音してますね。ここですね。すいません、失礼します。すごい。おお。こんにちは。こんにちは。こんにちは。マダラマンジです。どうも。お疲れ様です。よろしくお願いします。The metal sculptor, Madara Manji. It takes approximately 100,000 strikes of the hammer to complete a single artwork. The material used a bundle of various metal sheets, each with a thickness of 1 millimeter. Creating with such heartfelt dedication and the use of bundled metal sheets, he imbues his artworks with a profound message.
The metal is heated to a temperature of 1000 degrees Celsius, and then it is hammered to compress and stretch the metal, making it thinner. Once the metal has been hammered and stretched to a certain extent, holes are created in the metal sheets. As the holes are hammered, it begins to manifest as mokume patterns, creating a marbled effect. A thickness of 1 millimeter, roughly the size of an A4 paper. It is then cut into square pieces and assembled into a cuboid shape. What message is MADARA MANJI trying to convey through his art? 目に見えない何かを目に見える作品というものを通じて表現するのが現代アートであるのであれば、自分は人の心とか生きる理由を作品にしてみたい。This cuboid standing is an unstable state can be seen as a metaphor for human beings. 生きてるとあるじゃないですか。耐えがてっていうこと。でもみんな必死に耐えて何かを学んだり、何かを改善したり、何か成長につながったりとかっていう風になるじゃないですか。この1000度のエネルギーともう壊しかねないほど強烈な打撃っていうのがそもそも人生。生きてれば絶対にそういうものを食らい続けるというか、でも負けないっていう気持ちがあったらかっこいいビジョンになれるよね、人生がっていうのが自分はすごく強いんですよ。And the reason for selecting multiple layers of various metal as the material is. 人の心みたいにいろんなものが複雑に混ざってる何かこう立体物が作りたかったんですよ。で最初はなんかこう混ぜやすいっていうのでちょっとこう粘土とかを混ぜてみたこともあるんですけど、その粘土って混ざってて当たり前じゃないですか。でも人の心って混ざってて当たり前じゃないものばっかり混ざってるじゃないですか。いろんな感情とか、まあ理性と本能とか。The answer was metal. The complexity of the human heart he applied to the artwork a pattern known as MADARA, which takes his name. In fact, this artwork is also a reflection of MADARA MANJI's own projection. His childhood complex played a significant role. 僕幼稚園からずっと不登校だったんですよ。辛かったんですよ。だっていじめられるし、不登校で居場所はないし。で、例えば僕は文字の読み書きができなかったんですよ。He could hardly attend school and spent his days in isolation. まあそこからこうなんかそういうふうな生きる理由とか生きるための力とか生きるってどういうことなのかとかをすごくこう、まあ、トピックに何かを表現したりっていうのをしたいなっていうふうにつながっていったんで。What does it mean to live, carrying a complex heart, amidst a life that can be so discouraging and challenging? With such sentiments in mind, he titled the created artwork in an unstable manner. ありえない角度で直立してるっていうことは、立とうとする意志がここに存在するわけじゃないですか。まあこれを人の心に置き換えたら生きようとする意志とか、まあそういうようなものだと思うんですけど、それ踏まえて一生懸命生きてる人間って僕はすごくかっこいいなと思うんですよ。でそのかっこいいなっていう工程をやっぱり形にしたかったっていうのがあったんで。なるほど。People who continue to stand tall despite their struggles and hardships are truly admirable. 俺は生きてたい。で生きてることっていうのはマジ難しいと思うんですよ。マジで。でもだからこそ人生は美しい。本当に俺はそう思います。から生きてるってかっこいいと思うっすっていうのを言いたいっす。人生はなかなか悪くない。Knowing an artist's intent adds a new layer of depth to the work. Will the collector, Nakamura, choose his art to be preserved into the future? したいと思います。ぜひ。はい。He ordered a small size of his work. Roppongi, Tokyo, NCA Nichido Contemporary Art.
an exhibition of a world-renowned artist is being held. Brazilian artist Vic Muniz. He recreates masterpieces and photographs by using everyday materials such as jam, peanut butter, and tomato sauce. He captures these in photographs, which become his artwork. He collaborated with residents living near local garbage dumps to create artwork using recycled materials. A documentary that closely followed the creative process was nominated for the Academy Award for Best Documentary Feature. He served as the artistic director in the Rio de Janeiro Paralympics opening ceremony. The world-famous Vic Muniz is working on a new project. The exhibition is titled Gibi, which means comic in Portuguese. It contains 7 scenes featuring artists, collectors, and gallerists depicted with famous Disney characters. The materials are intricately cut pieces from comics, like those that Muniz read in his childhood. Muniz was in fact commissioned by Disney as part of their 100th anniversary celebration to create artworks, along with 100 prominent artists. Always wanted to work with Disney. I've been, it's a little bit an obsession of mine since I was a child. When I grew up, I grew up in a poor section of the city, in a place that didn't have any libraries, or at the time we didn't have internet, or a place where you could just go and read. So to the outside world was the newsstand. And in the newsstand, you had, comic books. It's like, most of them were by Walt Disney. One of the masterminds behind this exhibition is Masashi Shiobara, one of Japan's most renowned art advisors and a longtime friend of Vic Muniz. Because we've done so many things together. He came so many times to Brazil, and Masashi is my connection to Japan. It's always. ビッグっていうともう湧き出るアイデアがあるんですよ。でそれを作っていくのに際して多くの人を巻き込める力があるんですよ。ブラジルのゴミ集積所にいる人たちを巻き込んだりとか、一緒に作品を作ってその作品として実現できる。それは彼の人柄であり、彼のその発想力、想像力だと僕は思ってるんですけれども、その実行力っていうのは僕は見ていていつも驚かされるものです。And in March of this year, an exhibition and talk show were held at Ginza Matsuzakaya Square, featuring the renowned artist Kyomori Kohei, who had been previously introduced as a rising star. The exhibition was titled Mainabi Art Square presents Kohei Kyomori Naimaze. This refers to a technique in kabuki theater where the script is created from multiple performances. In this exhibition, inspired by Kyomori's artistic style that incorporates decorative cultures from various times and places, actual customers from kabuki theater were displayed. His world is a fusion of the vast array of decorative cultures that humanity has accumulated over time, seamlessly blending them with a contemporary perspective to create unique artworks. The exhibition incorporated traditional Japanese culture. Among these works, there were pieces inspired by the Roman mythology goddess Venus too. Kyomori will be holding a solo exhibition featuring all new works at the White Stone Gallery in Beijing in October. Next up is painter Mariko Enomoto. The Art House, standing the test of a century.